Al-Ustaz Firmanto Arafah, S.M., M.Pd., Ketua LDNU Kabupaten Bone, dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi satu kali. Mudah-mudahan yang kedua kalinya ini walaupun, apalagi pura juga manre. Iya, pergi, tapi kan dekat lima aja. Iya. Yang kedua. Saya ulangi kembali, moga-moga yang kedua kalinya insya Allah, yang menunggu insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata. sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa qala aidan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahu. Sidang jamaah walimah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, kepada seluruh guru-guru kami semua yang kami hormati, kepada keluarga, kedua keluarga besar mempelai wanita dan perempuan, laki-laki, yang alhamdulillah sudah ada di tengah-tengah kita semua. Kedua orang tua, kedua mempelai, alhamdulillah sudah ada juga di tengah-tengah kita. Wabil khusus kepada keluarga besar, tamu undangan, kerabat yang sempat hadir pada kesempatan ini menjadi saksi raja dan ratu sahari kita pada kesempatan ini. Sidang jamaah walimatul urs yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Berangkat dari sebuah hadis, narampe denre Nabitta makkeda, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Hadis Rasulullah ini, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat memberikan, naparengngerangi iyaro Nabitta. Makkeda iyaro nikkae naseng Nabitta sunnahku tu. Nanigi-nigi massakkarengngi, falaisa minni, bukanlah dari golonganku, kata Rasulullah. Tennia ummakku. Alhamdulillah, kedua mempelai kita pada kesempatan siang hari ini, alhamdulillah, engkani iyaro tunaikangngi riasengnge sunnah. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah, insya Allah engkani itu yang kita Nabitta. Berbicara masalah nikah, Bapak Ibu sekalian, kuloki mabbicara iyaro nikah, napasekki tu agamata. Karena apa tujuan nikah itu? Setidaknya engka tellu. Magi natolo nikah. Apa yang pertama, kita mau menunaikan nikah itu karena itu adalah ibadah. Kalau kita berbicara ibadah, tentu yang pertama kita perbaiki adalah niat kita. Loki massempajang, lo menre tana marajae, loki mappuasa, yang kita perbaiki adalah niat kita. Apapun yang menjadi niat kita, ya tomiro diruntuk. Sama dengan namanya pernikahan, Bapak Ibu sekalian. Pakessingi niatta ketika kita mau menikah, perbaiki niat kita. Kalau niat kita adalah sesuatu hal yang tidak sesuai dengan agama kita, maka pada akhirnya kita akan bubar dan kecewa. Makanya di adinda saya dengan siapa? Aswar. Aswar. Kalau istrinya Ika. Aswar dan Ika. Tabe di Aswar, mulai detik ini Bahkan dulu sebelum melangkah, yang pertama kita perbaiki adalah niat kita. Magi talo mabbaine. Ya. Jangan karena cantiknya istri kita lalu kemudian, "Ai, loka ya mabbaine magai, nasaba cantik calonku," umpamanya. Kenapa ika mau menikah nasaba, "Oh, magaretta calonku." Kalau itu yang menjadi ukuran kita, Bapak Ibu sekalian, maka siap-siaplah akan nantinya akan kecewa. Kenapa? Ganteng, cantik pada akhirnya akan dimakan oleh waktu. Namu maga cantikna tauwe. Masih teringat dengan Desi Ratnasari? Wettukku beccu ero, assalamakkate Desi Ratnasari, mana ka cantik. Tapi coba sekarang Desi Ratnasari sekarang. Hei, maconi kasi, akan hilang pada masanya. Makanya nikah itu harus dilandaskan dengan niat yang baik. Supaya kenapa? Engkaki iyaro siatongeng-tongeng, jangan melihat cantiknya. Kenapa? Cantik itu akan habis pada masanya. Maka hulu manekki matu. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini yang pertama. Dan terima kasih ini atas. Kemudian kalau kita mau bahagia, angkat diri ke Nabitta. Rasulullah itu, yaitu Nabitta, dia punya slogan itu "Baiti jannati", rumahku adalah surgaku. Ya. Apakah Rasulullah pada saat itu dia mengatakan seperti itu, maka da sogi? Apakah dia dalam keadaan kaya? Tapi tennia. Nabi itu pura maneng nola, pura sogi, pura sederhana. Pernah juga dalam keadaan kekurangan, tapi tetap prinsipnya, "Rumahku adalah surgaku." Nah, jadi de' nawedding yala ukuran ero makkeda, "Sogi mo yanu bahagia," tapi belum tentu. Belum tentu. Ya. Makanya yang pertama-tama diperbaiki adalah niat kita, Bapak Ibu sekalian. Kemudian selanjutnya di sebagai seorang suami, engka tu denre ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Kalian itu perempuan, istri, kalian itu adalah pakaian untuk suami kalian. Begitu pula suami itu adalah pakaian untuk kamu. Apa maksudnya, Bapak Ibu sekalian? Yang namanya pakaian itu di barat makkeda itu wasengnge pakaian, terutama sarung itu, pallenru siri, nalawaki pole sirie. Karena kita ini adalah pakaian, maka suami dan istri ini musti sisampo siriki. Sirina lakketta ndi Ika, sirita to tu. Sirina ndi Aswar beneta, sirita to. De' nawedding makkeda katu biasa to pasangan de' gawe. Sijauh-jauh yolona ta. Nasaba lakkekku iyae malemma. Lakkekku iya mappake-mappake. Pada akhirnya akan terjadi cekcok yang berkelanjutan. Makanya harus kita ini. Yang kedua, kalau kita mau bahagia, di Imam Ghazali jauh sebelumnya sudah mengajarkan kepada kita. Eloki ke bahagia, Aswar. Ya, Pak, kutu idi monro warunna. Ku idi monro pabunganna goncinna yaitu kesan kebahagiaan. Apa itu, Di? Ye kuloki bahagia tu urane mega sabar apa? Karena kenapa? Ini pernikahan adalah sekolah terpanjang. Ya, sekolah sama dengan perguruan tinggi. Dega cappa'na idi ye sekolata ye. Kalau sekolah SD kan ada 6 tahun, SMP 3 tahun, aliyah 3 tahun, perguruan tinggi ya 6-7 tahun, S2 juga 3 tahun, 4 tahun, doktor juga cuma 3-4 tahun. Ya. Ada masanya, ada waktunya, tapi pernikahan adalah sekolah yang tidak pernah ada akhirnya. Magguru tuttuki. Mata kuliahnya itu cuma dua. Aga yero? Sabbara'ni na asukkurukeng. Sabbara. Kenapa perlu sabar di Aswar? Menghadapi wanita itu, ai, godaannya itu perempuan na coa setangnge itu. Betul tidak? Najo setangnge. Buktinya apa? Nabi Adam ketika di surga itu digoda oleh setan. Eh, makan ini, makan ini buah khuld. Adam tidak mau, ada olo, nacaka Puang Allah Ta'ala. Terpaksa ye setangnge, iblis, jokka pangaruhi benena. Eh, anu lakkemu yang pakai. Pada akhirnya istrinya Hawa, yero Hawa, alena jokka pangaruhi Adam. Tergoda, Pak. Maga yero nasaba iya tu makkunraie. Kapan kita tidak mau mammula, mammula terri. Allinga kawe yang pakai. Aja na we, de, tidak tu nang lani, apa terri. Tangisnya perempuan bagi laki-laki itu, ah, itu mulai. Betapapun kuatnya seorang laki-laki, ku terri ni makkunrai pasti akan lupa. Nah, makanya itu pengaruhna setan itu makkunrai na jauh tu pengaruhna setan itu. Makanya, Ndi, perlu ki sabar, Ndi. Perlu sabar. Oleh karena itu, untuk dapat sabar itu, harus kita tahu sifat dasarnya wanita. Mesti ditahu, bahkan sifat-sifat makkunraie. Hampir semua perempuan punya itu. Dan memang katanya mau nangka mana ya, roh? Apa itu tasiful mar'i wa sifatil umara? Engka tu sifatna naseng Imam Ghazali makkunraie tu, napoji ladde massuro. Oi, Bu. Oi, Bu. Datang di sini. Kita saring. Itu biasa kita suruh ibu, eh. Takkeda aja ustaz saya, aga ustaz, de napanynyau. Ah, de napanynyau. Depa naselesai seddi, kasih seddi. Depa naselesai seddi, kasih seddi. Harus kita pahami itu, maka makkunrai memang sifatna. Sabaraki. Karena kapan kita tidak pakai kesabaran itu, aku itu biasa orang ini macai lada. Maka tolong lagi lepas lada. Mantap di masalah sih. Ya. Matinroki matu cakkarudduki, mamma tinro nateddusiki. Bapakna, bapakna, ada kakak, kakak lakkeku. Kakak lakke aga kakak. Itu lagi ibu pakakak lakke biasa lakke itu. Wah, ya, seluruh matinro. Lu si pakakak lakke. Aruh. Ya. Dena marigaga pakkakalekke lakketta, yang penting janciwi. Bapak, bapakna, kubura makku kakak, baik salah. Engka makku sidekka. Maka itu, tappa dua jarinna makkaka apa? Pajak-pajak selesai, cepat selesai. Ya. Kenapa? Wataknya perempuan napoji ladde massuro. Jadi aja ni to herang matti Aswardi, ye ku nasuroki beneta Ika, aja mato macai ladde di, pacenya ba beneta mappakuro. Namo benena Pak Ustaz makkuto. Yang kedua, tasiful mar'i wa sifatil agniya. Engka tu sipada makkunraie, massifa tau sogi. Agi-agi nita ku yolo matanna sengiloha nelli. Ya. Pabbalu baso lalo, Mas. Depa matu nacappo kasi mbak e, Mbak. Padahal de to nanre manengi, taccedde mi nanre. Magai, napoji metto mi mabbalanca. Aro. Wajajunna di bola, tattellu lemari. Pabbaju pestana bawang, tacceddi pesta biasa kurang lebih tiga empat bajunya. Laing napake mangantara, letto napake tudang penting. Letto napake tudang. Aro. Letto napake makkerek-kerek. Jadi, apa idi urane, agaro. Jasa na Pak Ustaz ro, Pak, partai boleh jasa naro. Jatuhnya jasa tata. Aro, matau toni. Masa dan Ustaz, oh, nalli to jasa. Aro. Iya, iya, tu ipake jokka botting, iya tu ipake jokka mappenre dui, iya tu ipake jokka bettu ma Idul Fitri. Iya bata selle laleng e, engka tu dua licek ku bolane, baju-baju batik. Iya naro baka siti selle. Tapi perempuan, iya. Pokokna musti setiap tahun, pokokna musti ada puluhan baju yang harus disiapkan. Makanya laki-laki harus siap untuk itu. Jadi berani menikah, maka berani untuk bekerja keras. Jadi Suwardi, aro, tapi lengar ini pendeta. Nah, tapi mua, ya maro dijasi video call. Ya maro, kita telepon ro. Oh iya. Pakkuita gara-gara Aswar. Saya yakin de napetumi mabbura makkunrai pura janci. Ya, de napetumi makkunrai pura janci. Tapi yang namanya jodoh di nasengnge to riolota makkeda namui nalawa bulu matanre. Ya, narenri bulu matanre nalawa tasi maloang, narekko jodoh pasti tak akan kemana. Ya, pasti akan ketemu pada akhirnya. Nah, ya alena alhamdulillah Aswar dan Ika ipasijodoh Puang Allah Ta'ala dan itulah yang terbaik. Di, nah, ini yang pertama. Yang kedua, yang ketiga di aga sipa'na iyaro beneta to, beneta ri makkunrairo. Tasiful mar'i wa sifatil wulan. Aga iyaro? Engka tu sipa'na makkunrai di massipa anak-anak ladde. Anak-anak, aga ko anak-anak? Cedde-cedde terisi. Cedde-cedde magelli si. Cedde-cedde mabekko si, tambah si. Itulah sifatnya perempuan. Ya. Makanya laki-laki harus siap itu. Harus berpikir, ye ku nana magelli, nana mamekko, nana terri, pati bawang ni ku balu-balu e. Pati ku ro bali bolai mabbalu-balu e. Paja tu terri. Sama dengan istri, sama dengan perempuan yang ku magelli magampang ladde to. Tapenre i bawang motoro'e, tapenre otoewe, nampa ilariang tama kotae, ipattamai ku toko emasna di Ambon. Ah, selesai urusan. Tappa le baca magelli itu, mage naruntu toi sapa-sapa. Nah, ini. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang selanjutnya, berbicara masalah pernikahan itu, terutama Ika, terutama ini makkunrai ini, satu kisah, engka seddi makkunrai lonjong kamamusu lakkainna. Dia berpesan kepada istrinya, "Wahai istriku, sebelum saya datang dari berperang, ajak musalai bolai." Nah, itu pesannya. "Sebelum saya datang dari perang, jangan tinggalkan rumah." Walhasil, berangkat suaminya. Dena metta jokkana lakkainna mammusu sibawa iyaro Nabitta ro, sama sahabat, tiba-tiba datang keluarga. Jokka di bolana ero makkeda, "Tabe naseng, jokka ki celleng tomatoatta malasa." Malasa tomatoatta. Aga napau, nasaddampeng-dampeng silessureng, depi galakkekku. Pesan suamiku, de nawedding musele bola ku de gaga lisu. Jadi de najokka. Aro. Kedua kalinya datang lagi, woi jokka no kasina. Jokka no mita tomatoatta malasa ni lasana opa ku dirapi. Nasawe pura de kasi. Napasengka lakkekku de ude usale bolae. Ye ku de gaga. Ye lakkekku. Pasenna mappakro. Kira-kira ku itu de mappakro. Oi, Bu. De gaga. Teppa pokokna kana karima maka. Ya, de gaga malafa de, mariolo lameng lakkenna na telepon ke. Eh, jokka ki bola e, de ke lakkeng. Apa? Tappa, tappa kali ke lakkeng. Aro. Selanjutnya walhasil, wah, ipamadan. Ipamadan tomatoanna, naseng jokka ni, madan tomatoatta, yang terakhir kan jokka ki cele, naseng de kasi. Naccaka lakkeng. Terakhir meninggal orang tuanya. Naseng jokkani yang terakhir kali na jokkani. Mita-ita rupanna tomatoatta sebelum dia dikuburkan. Naseng dega kasi laleng. Depi galakke kuni. Setelah kejadian itu, orang atau keluarga daripada ibunya ini, keluarga dari perempuan ini melapor kepada Rasulullah. Ya Rasul, engka naseng makkunrai kuro, mate tomatoanna. Dena lo jokka cellengi. Ya, dena lo cellengi, katanya suaminya melarang. Nah, gangkanna Nabi telusuri. Ya. Setelah ditanya, makkeda, "Magi mu ibu jokka wettunna iyaro tomatoammu, engka iyaro malasa, engka bakka mate, de mujokka cellengi?" Makkeda iyaro makkunraie, "Engka pasenna, ya Rasulullah, ada pesan suami saya sebelum berangkat perang. Narekko degaga binasaka lesu pole berperang, aja musala bola. Apa kata Nabi? Apakah Nabi marah? Tidak. Apa kata Nabi? Gara-gara ketaatanmu kepada suamimu itu, semua dosa-dosa orang tuamu diampuni oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Gara-gara anaknya. Kenapa? Punya anak yang taat kepada suaminya. Karena sebenarnya posisi suami itu dengan posisi orang tua setelah menikah itu maladde tu lecce'ni posisinna tomatoa ko lakkaie. Yekku umpamana maddambangngi parentana lakketta yekku madecengnge sibawa parentana tomatoatta, maka kita harus doakan suami kita. Kenapa? Sekarang dia bertanggung jawab. Orang tua kita sudah menyerahkan tanggung jawabnya kepada suami kita. Iya. Itu agama. Dan harus kita pahami itu. Ya. Makanya itu Nabi ketika di akhir masa hidupnya itu, salah satu yang membuat Nabi itu gelisah, an-nisa, an-nisa, an-nisa. Kenapa dengan perempuan? Ketika si urane, ketika makkunrai, ketika si makkunrai. Kenapa dengan perempuan? Magi nacennya urane narampe Nabitta waktu namelo mate. Gara-gara itu tadi. Terkadang perempuan itu susah atau banyak yang durhaka kepada suaminya. Tapi makanya ibu-ibu, mega metto je naso ustaz urane mappakere-kere, ibu ni. Mappakere-kere. Kato nasa lakke nasa mappakere-kere, mai nasa, lo manre manyameng, de nalo passuje. Dodo iya. Tapi lo pasi pakessing anrena. Ya. Lo mitaki cantik, tapi de nalo passui. Nah, ini punna mama modala ya ro. Kadang-kadang denre koro, mappammula monta tellu noto. Garisi. Bayangkan, Pak, ero. Ye kuloki mita makkoro la beneta cantik mappakkoro, passui. Passui. Ye ku dega ye, gaga, daster kafe-kafe mana, Pak? Nah, makanya tugas tadi Aswardi, ya, di, jadi mungkin Aswar dulu buki ya, tette 10 masih, tette 12 tangasso. Jam 12 baru bangun siang hari, makku dena nawedding. Berubah ni ero menseta, akkabettaki ha manu ero, mage loki mita cantik beneta. Pakketo-keto ji urane liwe sekkena. Natappi gajinna tu. Ya, natappi gajinna. Iya pa nassu, iya tu massu proposal e. Ya. Loka no pasai bapakna, naseng siaga gal beli, naseng bale 20 sebbu. Appakkuangnge 20 sebbu. Appakkuangnge 5 sebbu. Naseng siaga iya mana, naseng 45 sebbu, naseng kejui 50 sebbu. Palesu matu 5 sebbu lah. Engka urane mappakoro? Engka pa laki mappakoro? Magi wisseppo ya, engka pura. Padakka mappakoro, saya langsung nasehati. Makkedaka, magi we massara lakkemmu, nacecce tu agamae, massara-saraki sipa keluarga, nasa anu de. Kuki cara naseng tanna, misalnya de. Liwe sekkena. Liwe keddina ka, manengka? Nasa mappake. Bayangkan nasa golla bawang, engkani tarungku seddena nacappu golla, jokkapi mabbici koro makkeda, "Cappu golla." Nampa si nasa alena tamai mala ku lamari, narekki magalli golla. De ulle tana, aku ko makkeda, "Namo iya cau to, salah iya lakke mappaku." Manengka pakku rade makkeda mappakoro? Ya, tapi de toga kue, dega, pole maja dega mappakoro. Boleh, dega. Tidak boleh seperti itu. Kenapa? Hak istri ada sama ya apa yang kita miliki. Makanya itu falsafahna agamata makkeda, uang suami adalah uangnya istri juga. Ya. Duina urane, duina makkunraie. Kalingai. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni ero. Duina urane, duina makkunraie, makkeda sasari manrasa. Duina makkunraie, duina mato. Artinya ada haknya perempuan terhadap suami. Makana de namarigaga ko engka urane makeddi masekke marekke, agama membolehkan perempuan, istri, wedding nennau duina lakkainna. Itu kan kue. Itu kan tak kabar cici-cici kue. Matupa, matupa noe. Ya. Iya. Itu mau digaga. Tapi ya, engka tapinna. Aja jolo ini, apa ini, apa ini? Di sana ini. Engka tapinna. Agero yang cukup kita belanjai hari itu. Dena weddikki makkeda takkala moi. Anu di takkala moi. Cukup kita belanjakan hari itu. Ali memang ni baju baru yang randalange. Pokoknya cukup hari itu. Tapi kalau suami kita masekke marekke, makeddi. Ya, kalau suami kita mabessa mua, de nawedding. Ini harus disiapkan ero di dompet, na makkeda, siaga si, siaga si, kurang suka. Ini kita yang sediakan. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, lokka lesu ku dua mempelai, tabe Ibu, malam ini adalah malam pertama kita, ya. Malam pertama, Ustaz Aswati, apa yang ada di pikiran saat ini? Ye? Itu napa kerota? Oh, deto gare, deto gare. Dega, dewa. Ika. Deto napa kada naga kake matu Aswar deto. Mata sele-sele. Iya. Nah, tabe ni. Salah satu tujuan pernikahan itu adalah supaya kita punya keturunan soleh-solehah. Menjadi generasi kita nanti di kemudian hari. Nah, napagguruki agamata ni, kalau kita mau mendapatkan anak keturunan seperti itu, harus kita ada usaha. Apa usahata? Aga yero nomor seddi usaha kita adalah doa. Elo doaki, terutama Aswardi, yekku malam pertama itu makkeda agamata, alaki jenne nappaki massempajang dua rakaat sibawa beneta sempajang sunnah. Ya, elo doang Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, kuloni pegau'i riasengnge gau-gau, aja lalo tallupai bacai, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Ya, pala massuarero. Hah? Dihafal ni? Ah, oke. Harus dihafal. Karena dulu ibu-ibu saya, depo wa bene, nappa ka massikola, wahafala manenni pesantren ero. Jangankan itu, mappammula enre'na atinengnge, bukka tange'e, tama ri kamarae, menre ranjangnge, bukka boco'e, wahafala maneng baca-bacana. Puraka mabbene, alhamdulillah, malam pertama, wallupai maneng. Wallupai maneng. Magai, wah, pole bombanna lino tappa, takkalupaki seddi. Pamaselekki. Wah, makanya di Aswar, untuk yere awattu sempamaka ma bismillah. Nah, makanya ni ku tappa takkalupaki di, bacami bismillah. Ah, bismillah moki, insya Allah, mudah-mudahan Allah melindungi anak keturunan kita. Yang terakhir di, aro kedua orang tua ta. Aro, ada mertua kita, ada orang tua yang melahirkan kita. Sekarang posisinya sama. De nawedding makkeda, matoakku mi. Engka tu biasa to mappakkuro, maneng ka to magama naseng alena matinulu massempajang. Tapi nappasilengi pamatoanna sipamatoanna, ku liwa na ceccena matoanna. Nappi matu ke matoanna doro-doro kasi lo jokka bolana, naceppi lakkenna bapakna, bapakna. Losi maga, ma, najokka mae. Makkeda lo jokka cellengeng persala asammi. Manengka? Dena asal ngomong mai cipuli malah menikola kasi taklabang. Macecce ladde matoanna, dena wedding mappakkuro. Passempajang aleta yaseng, baru kita membedakan orang tua kita dan mertua kita, degaga membuat ritual ibadah apa. Harus sekarang posisi orang tua dengan mertua itu sama sekarang. Dena wedding mappasilengeng supaya iro barakka'na iya riasengnge dalle, insya Allah kita bisa dapatkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ada berkahnya. Marilah kita mendoakan kedua mempelai kita, mudah-mudahan keduanya ini mendapatkan keturunan soleh-soleha, kemudian mendapatkan keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, persatukanlah kedua mempelai, kedua anak kami, ya Allah, Aswar dan Ika. Sebagaimana Engkau mempersatukan Nabimu Nabiullah Adam alaihissalam bersama dengan Hawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah, berkahilah anak keturunan soleh solehah, sebagaimana Engkau berikan anak keturunan kepada Nabimu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, ya Karim, ya Qarib, berilah rezeki, berilah rezeki halal, berkah, dan banyak, ya Allah, melimpah, ya Allah. Sebagaimana juga Engkau berikan rezeki yang melimpah, halal, berkah, ya Allah, kepada Nabimu Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kuatkanlah cinta anak-anak kami, ya Allah. Persatukanlah mereka dalam Islam, dalam iman, sebagaimana Engkau persatukan Nabimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan istrinya Khadijah Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istirahat. Istirahat. Mengisi waktu istirahat, saksikanlah persembahan tarian tiga etnis dari Rancana Al-Balad IAIN. Dengan hormat dipersilakan.